Rồi thì thì khan. Ole kan chen do na nga kan vahan phur to tak em tuna chuan pu thon na lam kan hoyanga pusilal kholiana kan so manga ani hi mizo lat pa thiam ma sa mi le dam puitlem te zinga mi ania za ina ahun kan chang the tu hi wa ne kan india kan ngai he ani ti chuan ani huna man zo a hian som ngai lo ni biang biang na ne tu in aram ro ati men te kan so manga chu mi zo lama chuan zai kan ngai thado na ni tuna pusilal kholiana pu thon na ne tu in kan so me Zani na he hun chok tu Mizo Poetry Society le MZU Mizo Department hun sang le program tan vo ni le achim tu zong te ti bai ka mo ka se kan hun man me International Mizo Poetry Festival voi ni na hong tu ta na min han ro de ti alom ko ti le a he pa hi kum bi lo tanin ve to sia tin min upa saka tira kamaya ami lo thu se mange ka tia ka lo me eng tong po hi kan la ya tong tenen ga wa hian man ro poi mo ania tong ko che mo le dik tak manga ti mo lai mo po thin te kan in puinan le kan in ti pu ton nan International Mizo Poetry Festival sang hi som ni pakati lom takin ka hong International Poetry Festival ni la tu din sa ba ni si bai kan buk sewa tu na kan sai tu na kan se tak ang khan tu kan put pa tu na kan put min kan do sak ya tu hi yang dak ni boy tu kan ni lak don na ani hi kan RM ra ti khat le te in han chong ring deu the se la ti han ni an o acha e ani hi kan sia kan ni do hu pa siam kan chuan vor ani Christmas la Christmas ko aron nai le chen tu Christmas ko pa siam Christmas na bo chen lu do Christmas ko pa tu tun sa min na dam tu kan nei pa chen ji nga pa kha sa ani he ya ti chuan tu na hian san mai ri be nga fa ti ne ko sa ne ka ni kum pha sa khan yak man ban dai sa tin an lu chen ku mi hian lo ba ga chen tu tu na hian akum tum ya kali na tu ka tu ka mang lo to kum tum ya panga na akai ti akai chau chan ne ni kan ti nai na upatong ne se an hiel ti la pa la ya wa en ko ni se la ka pu he zani na i kan put min hon taka bui min kan taka ti ba ka chan in ko min tak min te ka wang yin ni zo Poetry Society le en te ni zo department tenที่นี่ลมถูกันเสียงมันจะพัดเสียงอ่ะจะมีลมนะบุยชันนานลาที่จัดเรื่องอีกฝ่ายตัวอังคือเลยอีกฝ่ายมันจัดเรื่องคือเลยจัดเนี่ยหัวเวทไม่ตัวสมว่าโดนไว้ตัวสมว่าเวลาเนี่ยช่วงช่วงประชันให้ลำปังปัดเทียนเล่งเสียนเต้เล่งหลงเต้เป็นปัดเทียนหลานทุกคนเลยทำหลานที่โปค่ะเอามาที่โรตายที่นาทีที่โปค่ะมีเจ้าว่าที่คุยที่กันหนึ่งให้จับโกลมีตั้งหนึ่งฝันนี่ตั้งที่อันนี้จะบักเหล่าไล่บุญเหล่าที่ให้จะเป็นฟังละดิฉันอันนี้เลยให้คิดมาลาที่อันนี้ถ้าดังสักอีหลาที่เอ็นโทนาวินมีเจ้ามีคุยที่ถึงนู่นอีเนี่ยเนี่ยมันก็จะคิดมาค่ะอันนี้เลยบอกว่าคริสต์มาสกุมภาพันธ์ที่จะสังหารคริสต์มาสที่จะสิมาโปมันจะเข้าเช่นเลยดิฉันว่าคริสต์มาสลาที่คนมีเราสักวันหนึ่งคริสต์มาสลาที่ปัจจุบันกับหัวประคัตจูอัฟลบเดล่ะเป็นประคัตจูให้เนี่ยก็สำหรับโบเป็นเซงลูตาผมชูเลียมโนติเซงลูฮีกับหัวบอกว่าคริสต์มาสลาเมื่อสังกัดจะพูดสำเร็จไปที่กันอะไรแบบต้องพบใหม่กันมาคริสต์มาสที่เนี่ยเองดุงแรงช่วงตัวนะเนี่ยนี่ก็พอเวลาหัวเนี่ยเราพอที่จะรู้กันในนี้ กุมที่เหลี่ยมหิวพระ
in the same life where it's sangat jepua sambu pakua agapua ni mo thì Trang không biết còn hiểu sao chuột thì làปัญหาทุกเมื่อลุงเล่นลุงเล่นนะบอกกับน้องไปเลยค่ะอันนี้ก็คือคุณผู้ยังฝากฝากดังขึ้นนะคือยังเกิดจากเลยแล้ว hi ram boy lai khania kum ngani ram boy lai le ma han poven le de to nu ni kinina kan ram boy boy but lai te kan han ngai to le ka tiang kan han ti hun lai kan lung le lai hun kan ni ya kum lung le ta kan ni ya kan to so ko ha kan ni lai ya to khania ama ro chu nia ka tiang hu na hian Christmas lai kan min kan ti na kan ta ti na be se manau piang kan tia kan ri ru ta chang ti mani ko hor ma dung len no le sung ko kan ka tiang ti ni kan ngai to na sa da wang yan san dam tu nau piang be hi kan te ve der te ya tu wang in he ba hi heng hun lai hian lo pa kan silung lo bedang se ti khu pu manga ka po nya mo là hi lo ma sa be hi kan mang de la ko so liang no hi kan ti ta mai kan ti nu lấy de ran se ya si so mo ang thì cho những anh ấy là hay dành như này cho nên cho nên còn nó hiện problem kan hay thế mà dành như này cho một khu vực mình chắc là trong international poetry festival thì important festival hắn nhất thì anh lâu xưa ra dùng lâu xưaคือเป็นเหตุการณ์ส่วนเลยทั้งเธอป่วยเท่าเต้ทั้งเธอป่วยที่ละมาที่เท่าเต้และการนี้นะเหตุ problem เราที่คือย้อนตั้งเหตุไหนยังนี่มันหันชาดูเต้หันเต้kan event buri thal to ni kan to yang e ko ve hu nin hel dewa kan thom no in bel le in te du kan te ei kan sai son ain sak kan ti yang yan kan poster ve reng hi nia no pang lom pu jing lok le upalam ten kan hun tong ong de bao che te kan tong kam chok te hi atu hun te to lo wa tim khur lo wang te adik kan siap lo wang ten kan tong mo le zom tak po kan ti kho lo zo te ti se reng ila ka do wa chang ta bi ra de tak ne tu dan tong kam che dan sa alam dan dik in ko mu na tu standard guideline and the same to i be siang kan ti wa ti ge ni zo na ta ku na kha tu mun ti peng sang pian kan lai trong dialect kan ne kan ti peng trong nge ya kan thu yet kan lap po te tu in ngai tu puin in toi moi ton apoi mo ka tia chu zo no tak nam in lu ro na tan apoi mo bo kan tin in dia ma hian hei ma ni pian pui kan lai trong enge tang mai in khat le sang ko le zanga lai alo ma lo nia trong kan in se seng bok si lo wa amai ro chu hindi le english ai ngama zo kan ti ma ro chon a mi sing le chu ji point in po na thak tak kan nei te chu tiang bokin zo na ta hu na ta ji nga kan chu ji zau zo pa kan phau cho nan a thei ti na mi zo trong du lian dialect mang thei ila tha ka tia mi zo trong chu ji tiam chu soi thei le zai tiam kan ni me ji nga a tha ber te mo hi an lai trong mi zo trong mang an ro ki kan tien ka ringa e ti alomum tak se tin ka tia tin la tu ha ini poetry jek dan nen te na tu mong te tu ra ke chu ko ai lo
English poetry le Mizo poetry to anmani satna le sudna nei ka phung de sang nei ania English poetry ka phung dung pu Mizo song poetry je tumpu asu ber suang lo kan thiam ve thau ania ro chuanin a tha ve reng thawa English poetry je tu chuan man ruatan tu sa le tumoi ala khoma asoi tum le asoi du aron set chokin misi ole rimoi manga saktur po adwan ni tong lovin ye kan aron ki sokin ke ni ro na sang sam po hian tumoi tu sa kom komin poetry mo dai mo kan tua ge poetry je pe ju kan tin tan don so ani ke dia amalama kan sai to ong khan kan in se du dan ai thak ling angin kan tu ye dan te sa po dan te kan sak dan te poetry kan je dan te ko kan hin chirne in velin adang lam te ya adang lam tu po an ti po ma sa ka ti Ngày xưa thì tôi còn rằng nhau đây cần gì anh dành cần gom nó hơn chút cần thì tôi đón nó ngang dành nhau hơn thật mình chưa có vắng lòng thì cần chỉ muốn là lâu đâm dễ là do phải thì tăng thêm môi chắc mình phải thì là mình quyết mà chỉ có hít cái lòng mang tiếng rồi chắc là cần hàng ole ke la me ti la te mang cần sai chỉ hiện nào không cần phải ole phu kholian ali ariam writing en te te chunga lom thu kan soya zo fa ti tan chuan phu kholian la te lova classic mani thil har sa tak mai ani ha chuwang chuan zan ina e festival chim tu te ala kwa dan ti min shila kan wa ne hle ni ti chwa kan soi tak ang khan abyang byak ne tu kha ariam writing en te ania an mi kha Mizo Poetry Society executive member ni lai ania ta shil bu nga inom tak mai se jak tu kha ani bok ani tuna chuan zai turin rin hu tuma kan so manga a inwa sai chung hian a san chin toite in lotar lang lok ila ama sabira chuan rin hui hi literature student ania in zaila ma hian hu ma le sul hu chuan tak tak alo nei to atlet te handar lang ila sami so panga ni zau idol a khan top 10 a intang kaya zum bai ba ka chuan remote top chart achiever award sang hi som hi kha alo dong to brok ani tu na zai to rin lu tu mang ilo so ma u Hello, logo. Insha thayam o kan chi the chawak lawa. Dai thalang ti kha kan ron. Oi tu oi lai dar mo tel lo chua shin faleng re akim thelo cũng thoáng chena đang làm ngại lâu thôi đích chân tu ngoài sen na thoa phần kim xin râu rel tu đi lâu ni e Bartlan sirva nung cha song ten an yai nem kwa nu mal son ma se tu a sin lem nei lo shin che tuk chua kin la ya mùi lệ doa na bị dây chung in linh xuất thia về mấy tê xe anh tin chỉ lòng mua sinh nún hi hùng liam tỏa nô thúc bò na tin re du độc lovin bum mang kan lo rằng lệ chi na mà sẽ nang chu đắng lắm ngài lâu thu đi chân tu
ni si a khovel moi na in bum na thil mai te ya Tatuan an kling dấu don si lo oi lai dar mo mu ti ra fia tu ini kalau me rin lui zai thiam he me rin lui kha karen om lo sung kan program ti dot link tura min ron zai sakha kan ngai khu le a kan lo mani ole tuna chuan keynote and welcome speech kan ngai thado nanga Professor Ariel Thanmo ya kan som do nanga ani hi Mizoram Poetry Society President le founder ania tuna hian Mizoram University Department of Mizo head of department ania ani hi Mizo Poetry PhD degree ne ha saber ania kan swang le ani tuna keynote and welcome speech so turin Professor Ariel Thanmo ya kan some giờ vayen chỉ bài cái bộ cái chữ anh cút bụi hay poetry festival hay vậy na nếu cũng mặc tu năng hun chỉ akan kan này à dân nga lại mấy zonin kan tia kan kham rồi em mày giáo lên zonin kan tia cũng mình nói chuan bữa sẽ tu te kan thủ sang te upoka dân hi kan tin to kan tia chúng mình vàng chuan som po kan han som giáo rồi te cái hun này turin cover bun sang kan u nau te kan lam kim chale the talova apoi le ani janena yan ki note address te khan ti telna a kasei don lova president kanina le new department head kanina in chi bai pok na thu kam ni khan lek he khan se mai don ani enga tinge hetianga Poetsmith tele poetry festival hi in tile ngot chin le tingai tuana nei in manglo karinga zanina rum telo zinga hian ai lo omani point ke point makkati chin kan selok chu international writers meet hian thum kakala india ram ko pusang sanga hian international writers meet khan khun mang tu tamzo za asom riet vel hian an lan chereni ama claim maya te chuan an engemo paper ron share khachu pani khatte he om thenani ke po anti dan zog ti in paper ka keng po ka la ka keng po ka ma se kan ho tu te kan zo kan ila share ro antia chu bang chuan la hian lo ngai sang em maya chunga chuan ram som panga atang ten anun kala an la share tu narin india rama pe tong lampang enkol tu saiti academy hian Poetsmith a writersmith and is okay northern writers northeast writersmith western northeast writersmith southern northeast writersmith and the central writers Northeast writersmith and the chunga ka culture na ma se writersmith and na mak tu mai chu ta chuan thu au ngai lo poem share ni pe mai ni an thim chu in kom ngai na ti te ngani peace and harmony ti te ani china in trian that na ti te ni china mà sẽ chụp thuốc quý sẽ tu bỏ cho nó lâu anh là can chia ngar mấy này sẽ trăng lâu khai thực hành chú anh rồi chuan là hiện nó sẽ thực hiện mình chung khó mà mình tiêu na và mình qua zo mani thì cả anh ngày tuần na real tất cả khana omani thì cả sẽ thiam về nó ta anh ấy Mizo Poetry Society vek hian young poets writersmith young poetsmith he thum kan bo sai to
ใช้ที่ academy เนี่ยยันที่ปุยเล่ก็บางกันชุนจมเลยทีหรือว่าอะไรหุ่นจวนกันชุนจมเลยก็จุงจวนกุมละนับบังเดียวหูเจร้อนดิเจเล่เจร้อนดิเจ้าเราแต่ทั้งอินพังหุ่นข้าอันนี้ตัวน่ากัน poetry festival ไอ้จวนอุปเดียวเตะนับบังเดียวเตะกันนี่พอตัวนั่นนี่จุงจะจูกันสิมาสักนิดเสียละยันนี่ยันมุนช่างจางช่างเล่รำช่างจังfestival ชิมตัวทรงเตะที่ตักเสด็จจีไปกันบุกเชื่อว่าอภิตะเกนปุลลคนเลียนะพูดห้องตู้ข้าอาจารย์กันไงสังมากันโลมเชนิเดน USA จังอินจานินหุ่นจวนจานินจวนปุโรนะกันเชียนป้าอินหุ่นรุ่นมังโดนะหุ่นตั้งอาการลักษณะมันเตหุ่นมังโตชีนะเดนเขาเวลดำตั้งอาการทอไปกันสังโอยส่วนคุยเดนหุ่นมังชีนะจานินเราจวนรุ่นหลังตำโดนหรือว่าปุโรนะดูสักนัดจีไปกระบุกปกันนี่จานินยันเหหุ่นมังตุทรงเตหีคริสต์มาสกันมาลูกาโลชิงตัวฮีดูสักนัดกลานเจวลิมแต่ก็คริสต์มาสมันเทนานเฟสติวัลกัลมังกัลตังยันดูสักนัดกันลานเจวนี่ฮัลโหลเมโอเลไงนมกันวันที่ตัวน่าส่วนละช้ำกันไงขดอนงมาสับเปรักันตัวตัว DPC January อันนี้ฮิมเจ้า Poetry Society กันซุ่มวงตัวอันนี้ยันเลยขบุตรตักเอาที่ชอบตัวมานี่ลกหันอันนั้นชื่อบุมาสับเปรช่วยกินเราในมวยตีตัวเอาที่ชอบปกติอันนี้ฮิปโปhantar lang bok ila achome tuna la cham turin PC January kan some min se them kan she the ka sitlanga kan ruma ke main ka in isolate mutung te na ni karon tel vel mai man dia sui kim lo ri moi ti le khabu ka tlang zara khan mak deu main karil ru hi khoya mishing sui akim hian lali swan omna mun achang thin lowa chuan lali swa tel na nun kan nei theina turin kan sui kim thup hi min lo ti kim lo thina ni ti te mai khaกันใส่ทุ่มช่วยกันใส่เวงกันเชียร์ปนิเชียร์อะไรบางจุกก็เตียปนิกันเชียร์ไงลุตุกเตียเนี่ยลุตุกตีให้กันมั่งนัสขบแม่โมยลุตุกฉันลุตุกเฟลลุตุกดิกลุตุกเตกันเตียเฮ้เมลมาด็อกเตอร์โจคุมัดเตเขาสุดจวนอันหกขบแม่ตินกันเสียทีตัวทินไฮสคูลกันนี่ลายกันเสียทีตัวทินเฮียนินลุตุกที่เอ็งมาชาต่อเราอติทินาจะวางินชาลุตุกเตมอยลุตุกกันหันตีเวลากริลรัวรอนโอมานียจุกันเชียรังเกลุตุกกันวัติลัวตาเลงินกันจิรสวาเลงูปุยลานูเลียนเชียร์ยังอินจูนเลจัวมังไงลัวตินจิรสวาลเวจโมใช้เตปันไล่เทียมจิรูนเลียปะไลริลจามชิลเกมาระบินฉันนั่นลำจวงลายันรุตุกจินมังไงมวยนั่นแหละเฟลนัดเซนินเวนง่ายเวกนีชิงมีนุนจูนเลจัวตินเตอูเวงนางเจอิชัยรุตุกละกันดวดเลมังไงจิลเลชินเซนินรุตุกินชิงจลลลูลุลเฮลทัดเชียเลเทมโตแข่งินทลายเตอูเรมเชียดเรมาฟิงินเวงเตโออินุนลุตุกละกันฟิลิมเตลิมเชียเลมอยลุตุกนาเชียตัมริลลุตุกินอชิงเซียมตูไฮ
al he chu nun ruak mual pho beidon ni em asak bing reng thaluduk tha angalang tha hau silo ani chiana thang chol khu than ro pui achung ro ro wakhat doctor it takache achung thena ti niam chuan adon le chuanin ka tap thin ti hi kan chiaranga I meichia kan nula la ya tangin mania in manage se ni katum em ya har sanate po hi ne pekhi ka du thina ni ma se I meichia kan lo ni le nge thina tu ta chuanin kan lo han in ti pui tin te han ne te tum em mai la atopa chuan kan meichia na hi alang le thina ni ti kha ka ril ruwa oma chumi atanga ka phwani thinlung sakhat akea har sanatli pui akea thir chak ai acha huna nunna nung alo thim hian ka tap thin hun hlutna abo chang le leimoina akiam chang te thang ban chor thla amal le na nangai azwal hian ka tap thin thinlung khau tak putura duan pachang taka she om tuara engkim ma chon tura pa mamo alo zwal hian ka tap thin van ka thlir thin athima chunglam uapna akian hian mang angin kavana puitunga ya romin ka tap thin ole kha zong khan nia kalome ole avan ngai no em la ngai nom le thuk tak mai minon luya chuba ka chuan athu soi te po kha kai ni lam chuan kan lo lok pui le ni ole tuna chuan lel ven sang ni kan som do nanga ven sang hi mi biru in thuk ru le in thlashung tak mai ania lo che thawla zuti lai ero chuan anha te hi chuan mi alenin ram afang zau em to ani hi Mizoram University a Mizo zir lai ania la hi za som nga chuang lai mai akhwa to bok ani tuna aven sang hi la cham turin kan some Zanina kapomron chartur thupui hi re ti alim poi soi lauri krap tu chu thunun turin thune ina inei lova thabar te chu kwang kwa turin ikut iphar ngai heklo an mit tui far chu leilunga hian luang rala an thisen chuak chuan puitu a au chuak zo si lo an mang ang rum ri chu van lama khian tham rala an voi khat nui man po mit tui sang tamin an rul thin an infiam le chu a hau taka hun le nun tha pin chan an kho a tharau sang te lan liam po in pial le hi angoi renga kalome ole ven sang hi kan lo me kan be se swal love tuna chuan remruat ki ma kan som do nanga ani po hi Mizoram University Mizo zir lai ania la hi zat chuang lai mai alo kwa to a poetry tui mai ania lapwa athiam ba kan la cham po hi thiam em boka kan hak le to le ni tuna remruat ki ma la cham turin kan some katharon cham tur hi dai film ti ani khovel moina hlia khu ani a zan thimin rawrel huna beisena nena wa train an nga a ni zungkara damna an nga lai te hian tuk tin par ti vul tura hun kho hara ron ta thin khovel chom tu dai film ni ila khovel ro puina zong tura an thei top an chwa huna ma bak sang taklen tura thlan tui fara beisena an chia lai te hian cholna hmun nuam din sak turin khovel chom tu dai film ni ila lunglen na ten min ron zema nun kho hara kan rum huna mangai na ne na thinlung ain dawa hriat thiam na ngaya nun tui hala kan chau huna khovel thar thalela kan big bolai po in khovel chom tu dai film ni ila takna ngila lem channa din ani huna ma ni masial na ten thuna ina anwana te na book sui an khai huna kan chan pol khovel chu sakan ni a mai big din mun kan lo hun po in khovel chom tu dai film ni ila min von na kut thla ani a in zom na hlutak acha huna
thon thu top ni alo hel chu a ngai thatu te an hlatuna sel na le diriam na ten min nan chin hun po in khovel chom tu dai phim ni ila kumsul tam alo vaya wang lai ni te an liam huna mangai ti an liama theina le chakna te an kiam huna par moi chua kan vul theilo hun po in khovel chom tu dai phim ni ila min lam tura thina alo hnaya mangai na kuta min chel huna zin kong top ni alo hel chua kan nun thori alo topa kan thom ri te abau huna siat phak la oram kan khen thlengin khovel chom tu dai phim ni ila kalome mama kyang te avan ngai nom tak em la ngai to ti thui tak mai min ron lia man la kan ti he ni tu na chuan laltlan ki ma kan som do na nga ani po hi ama a mi pani te poi pani te ang bukhan MA Zirlai Mizoram University MA Zirlai anya ani han la chazet zet som ni chuang alo khwa to a tin state level ba ka national level poetry reading ate po alo der to book ani tuna Atlantia ka cham turin kan some cái chuyện xuất hiện mà cái chuyện xuất hiện không ai in lòng ha lúc anh kia chia thế lalu ruang at sa fundi niya karon siya to hi kan siya tananga zain ka hildone nun limol liam nu kan lai ram kruan ni chuan ma sang doi thiam lalu ruang at sa fun den rual du de nen char za e khen khat nu thoi khen khat nu la run chung nu thai chang tur chu sa fun in omjia hile anti sa fun khabik charin ka thai chang tur chu nula na khat ani kawan nei chuang e rual zong zinga ruang adu sakbi ni in kan run chung moi tur nu thai chu pi le pu de du thu sam an sei ton mang la si ngei kha ni le kha jong kha ni ka lo me kha jong kha ni lần ti avan ngai nom dap tak em la historical importance nei tak mai min ron ngai khak tira poetry lo ziak turin du sakna kan sa le ni ole tuna chuan Dr. Singbiak moi kan so mga ani hi Churachandpur College Manipur a Department of English assistant professor nilai ania ani hian kumsang hi so ma changa kumsang hi som hi chung khan Mizoram University lekha lo zir to chu wang chuan za ina po hian ami kwal lo le ani in za ina hian pai te chong in poetry aron chiar do na chu wang chuan translation hi mizo trong emo English khan ron titurin kan request bo kan tu na chuan Dr. Singbiak moi poetry chiar turin kan son achha te mo achha te em kan she the kalome Mizo Poetry Society le Mizoram University thank you for the opportunity kan ho sina soita kang khan Churachandpur Trangin Kanya and I belong to a Paite speaking community het laya zona thla kho hi trong hi kan shethiam feka ma se hanman hi kan thiam lo and me as I was a student as well as a research scholar at Mizoram University for quite a long time. Mizo trong hi kathiam thine mo ka intia ma se zani na hian han man don tak hi chuan ka confident lo wa chuan chuan in min se thiam turin ka ngen sa cheu poems ka lo chiar tur hi khup ning popularly known as khup Khojing is her daughter for ania composed because she was an illiterate. She did not get any formal education and she was the wife of the Dan chief of Aibulon village. She was believed to have composed quite a number of poems, but only a few were recorded by late T. Gwitian, a retired IPS officer in 2002. And, it is very unlikely
that she heard the name P.B. Shelley and what he famously called sweetest songs are those that tells of saddest thoughts. She said, "Langai iti tehi da na lam kya hitelin chen, which in Mizo means laro puile thu kanti tehi lungai na lam kok anni zel." And her date of birth was not recorded. And when she died in 2014, she was believed to be 100-year-old, if not a few years younger. And I would like to talk more about some interesting instances of her life before I read her poems. Humningi hinaw pangte, Chen le roal pol tran chau ani lain anu le paten pasal anne tira. Apasal te nan baswai ni po khan kong tluanin trap chungin akalti te po ama nge yen soya anu le pa thu oi wang liao liawa pasal nei ani a. She also said 2 of her aunts slept by her side and would sneak away when they thought that she had fallen asleep, but she would know and would go to them. In the initial days of her marriage, she dreaded to share a bed with her husband. And she was converted to Christianity only at a later stage of her life. She often talked about how they undertook fertility rituals back in their village when they could not conceive even after years of marriage, at the same time undergoing medical treatment in Lamka. And she eventually had a daughter after 7 years of their marriage, and she attributed this as a result of their intoina. And although she was wedded without her consent and dreaded the thought of being a married woman, she began to accept her faith and acquired a profound love and respect for her husband. Tuna la kalau chia turhi anpa damlaya amangai nale ropui ati zia alantirna apo ani kakyang pa ding diang no e zangkam no bang eng o e zangkam no bang eng o e banzalin huai chimlang e. And when he died, she composed an elegy lamenting her dear husband. Let me read. Sien angkoi kangil mo na dingin Jiawa lum soang gil lang e Jiawa lum soang gil kalak o Kiang min kaloy na hi e. She was also a storehouse of indigenous knowledge. Ahun laya thule la atwi takle thuron tlang mi ani a. In 2012, while I was preparing for my MPhil dissertation, I went to her and asked her to narrate the tale of Hup Jingle Ngambom, a paite version of Tlingi and Ngama. Athon tu hi asoy naran mai nilovin. She sang the songs. It was not a monotonous narration of a story, but she told as a real storyteller does. And to conclude, I'll read a version of a Paite folk song, which is in fact a lullaby. Boy o hong khang meng meng o khanga lui dong hong bang o khanga lui dong hong bang o nu tha khie ko pa tha khie ko boy o e. Thank you so much. Ole Dr. Jing Biak moi kan lo me voi khat ma pai te chong langai khalo te kan ni no kin arin oma ani zara pai te poetry te kan han ngai khathiatin pai te community and renowned poet kup ning le awards te kan chet heboka kan lom em ani. Ole Mizo Poetry Society ina atun zu zo fate zing a poetry joy lar joy san hi ania chu wang chuan he poetry society a hian Mizo Poetry Society a hian chong ti bi kha om lawani ti kha han shenon ta ila eng chong po kha aleng ve kani kan welcome ve kani ti kha shenon ta ila a cha ome tuna chuan chi bai
book na kan ngai tha nga pu vanal ro na su pui USA ajang in kan so me oh kan shit thei lo in unmute hot ta la oh Hello. oh kan shit thei Là thầy tỏ mò. Ole, im za vain. Voin zaina hun mang tu te chi bai ka buk chewa. Nijina PC January tu ma toy na yang deuh lek khan. Kan nei ve lu ko ngai. Rin lo deuh mai ni min pia ni ni thum kal ta vel khan. Voin hun pur ta ka ha lain covid ka positive vel lu maya ka taksa te na ka lu te na khop maya ma se te hian eng em ka ti lo pathian za tun hun hi mang thei ram phrama ka lom khop mai ole hun mitin te zo na thak mun sang sang mi te la su thu ani a la thu chu la ani tia mi then khatinan soi angin trong te nằm trong te mồi nát lệ thuốc na ari la chu khoya nge om ti in soi do ni la la bok hian ani thei ang ti la kan soi wa om lo ve tiang chuanin mi zo trong mồi na te a thuốc na te ari na te po hi heng la mang poetry mang te a mi na ni big emo mun big emo emo big ming te ao chua pui hian chu chuan nằm trong lụt nát te mồi nát te aran phau chuak thina tiang chuanin em zo poetry te po hun masalam kan thlir chuan kum sang khan zakua chho tanga sang khan zakua somnga vela rl kam la te zara eng poetry te ti mason na satakin alo ni ta a tiang chuanin huna local zela voin zanin huna em zo poetry zo na thlak mun sang sang mi te trong mồi nát te lụt nát te thuốc nát te aril nát te phau chua na konga malatu te he hun lutak in bua sei hi ro pui ka tia abua sei tu ten he tiang ang hun bua sei le zel turin du sakna kala chewa ti chuan he hun hi mizo na thak mun sang sang mi te tan mal som na mi sela thule la lama kan pur sok na kanin cherna le kan tlan thei tu tui na phim lo ni se ti in du sakna chi bai kan bu pani kalome ole pu vanal ro na kan lo mi ani kha covid patient ani ya dam lo chung in hun te aron manga miron ngai poi mu a dan program miron ti lo tin saka achunga ha kan rom em ma dam na shi sel na lo ne zel se ti kha kan du sak ani tuna chuan poetry char kan ngai khale anga ama sabira kan ka le tur hi dei ra te ania dei hi mizo poetry society member poi mo tak le active tak ania ani hian poetry za som nga chuang lai mai alo wa to a tin state level le international national level sahitya academy program at poetry lo share to chi ni tuna dei ra te sa cham turin kan some tuna ka poetry ka chong se them o kan she the karon char tur hi rem thu leng se ti ni tuan thu chang nu rem lal pian ni khan van mi pui zai vorin khwa vela than shing faleng te an hlan du sakna sang rem thu leng se ti in lim zayan rem thei tho bola in nei siak na pia lei chung nun chu a in chona tlanga hian berni tumin beicham chin maila remna muanna zongin kan van le chin
chutin zo na thak tlang shanaleng te chibil in lak bing na puanang hnola kan ram kan hnam dam nan in sui khomin sui lung ruala len zai i relang u o remna o muanna vanal du sam kan zo tlang tluana par chuangin vulla le na tlang dangin thinlung dan lo se muang lei tuala muang ten vulza ang u kalome aban ngai nom em kan team mil tak le kan hun pui man tur mil tak mai lamiron huya kan lom he ni dei ra te angai no me tuna chuan silal hun moya tha kan som do nanga ani hi government shang bana college a bn zo zirlai ani hian na som thum chuang a khwa to a zarina hian engchongin nge o alo chiarang kan tia mizo chong le english hian a he so em maya kan hak le le ni tuna silal hun moya poetry share to in kan so me cái trông sẽ thèm không? Hello. Sẽ thế. Mas thum hat lem kan nei anga Mizo Poetry Society le Department of Mizoram University lamin hetiang hun puyan boss sa hi lo mom kati emema tin hetiang hun chamin ro man sak tu zaina kan host fel tak kan veng nu ngat udebi chunga mi mal takin lom thu ka sui bokani zaina hian English in poetry ka ron chiaranga lo lam diklo pallam so palong ni chon ngai thiam na milo ngai thiam mai don nia kan chia chang ha lang ya. The choice to peace and harmony, enigmatic creature roaming in free, a combination of Felok and Key, residents of the good and the evil, stomping the earth, an angelic devil, residing in a world of opposites, with thoughts of the minds of the infinite, blessed to be fruitful, yet cursed to perish, a gentle being, a skill so nightmarish, easily conned and swayed along the road, whilst created in the image of God, clothed in a mantle of a will to choose, a choice of content, his scepter then snooze, wishes he upon stars only for more, nonetheless emptiness looms in his core. With covetous eyes, prisoner of greed, a slave to himself by his act and deed, master of the land and its properties, yet a vessel of insecurities. Surely he finds no peace in his sleep bed and loses harmony that drives him mad. Tranquility he seeks, and to win it, aggression is his way, such hypocrite. Seeking peace but through war is all he can, the two realms belonging solely to man. Every cranny and every nook in vain, without a resting place his soul remains, a being capable to spill blood in peace, a being so skilled to put the world at ease. A war to fight that peace only requires is against injustice, selfish desires. To be an apex he solows and strives, and dwells and grapples with aspects of life, perfectly unperfected in nature, yet labors for a perfect ground feature. Little he doth know that he is out of tune, that gaps be filled to forestall being a goon. For to need a man is made perfectly, such chords when played, enchanting harmony. Key to harmony, his imperfection. Little he doth know he is the solution. To seek the truth is to seek the answer, for the truth by itself is the power. Hark! Dwell in the audacity to trust, with the power to believe and be just. In the years that have passed behind the far, the gift from heaven upon shine the star, and the golden rule all ought abide by, are the means all men on earth must apply. That remains the same in every man's shoes. The work of the masterpiece is to choose. Kalome. Avan ngai nom dap em tilal hun moya kan lo me
tuna chuan lonely patsuaw poetry char turin kan so mga ani hi mizo poetry society member poimo tak ania atel law hi chuan kan kim love kan ti chi chin kha ania poetry zia ba ka asyar lam tam hi a he so me masya ngai tom hi me maya za ina ko yan kan thak le to ni tuna lonely patsuaw ta cham turin kan so me Hello, đang có trong những sự thể kan shi the có trong những sự thể mà kan shi the I chong a sha the có trong những sự thể I chong a sha the lệ giờ này các bạn làm chia tour hi những chỗ đi trên thì anh ấy poetry na mishing nun mun a chan thok zia te le nge mishing ina poetry chol na kan ba man zia te tin dung na ta te ang te ri lu na ngoi noi te tan po poetry hi chol na thling ani zia ne ka thia bang to ka soi chwa na ani kan chia rang bin chol te train ti ani sui zom rimoi atop tika rimoi tum tu kiam da kianga chuan mit tui bual nu lamoi zama muang a thun piam tho kal san tur le ring nun lam sang zo zo tura thun nung chia ani lai khan nat na chel tu thin lunga chuan orol chwa lo zai la athang non chung rila kho har na in thop chuan mur pui yangin mit tui chwa lung len na lung tui far chuan tuam dam tu lamoi a thladel train nem thiam an ka vaya kanur line thaler pangpar rim tui na chuan domadoin min dam nona nat na ruama muangin min chol te train suilung ruala tin kim don za to nu har fung lenga rual rem lo ka soirem tanga zain pachoya rem lo bia thu thamin piang si train thindung vil tu bia thu rang chuan hring nun hlamoi min cheu tira hoilo par chea liam to hnu kha lim na runa zalin pazal pui le train kalome lonely patsuaw kan lo mi lung lien abakai tho chiang em tuna chuan chat pia kion kan som do nanga ani hi poetry pathiam tak ania lai hi za som nga chuang lai mai atwa to a suba ka chuan kumin kumsang ni som hi pakhat hian amitin thon thu ti poetry bu ngai nom em mai alo ti chuak to boka tin ani hian mizo poetry ta nya chathem angai em Instagram platform lama tipu ama account na khan poetry char china chuwang chuan mizo poetry char ngai thadu tan kha chuan IG lama khan chat pe kion ti khan search ta pila poetry ngai nom tak tak char ngai thak tur omani tu na chat pe kion poetry char torin chan so me hello initiative kan she the mitin thon thu khat sang hi som hi zo ka ti chuania ka lo sai zain agian do thei tu ti le a feder si lo ti la karon chiar don ani nun hlui chui kir katum lova I hlim thin na shir shiat kher ka ngai hek lo nun hlui na hliam che ro chuan ke ko ome zon na tam tak zo che katum lova itlang zar do lo thuruk lai cho katum hek lo ngai thatu idu ero chuan beng ka chi be sei na shol shui min von pui tu ni la ke chiat na zom that ani huna nui mel ka ma chonanga chuti huna chung ka hriat lo a om ve to lo anga a hriat lo tur a om ve to zo kang chumi ma chun nun lui kal sana hlim tum ni la ke do thei tu koloni ange a han nui sen to hi chuan thin lung phula ya to pa o nang thin lung I ha thin mai
chol ha dam CI ta che ti ni mai hian ka ria an kan em dam dia chuan thli film ang mai chol ha dam na zu han keng tel tlata chu thil chu ke mihring fapa awa han thok chiang tak em a sheder silo kalome kuya la ngai nom kan van ti em kan team nen ko a in bile to the na kha lai kha ka lo la khop mai tu na chuan anita bial nun moi kan so manga anita I poetry cha kan gai thing tu za ina hian ban ne kan in ti me ani ti kha kan soi lo kanga ani han da shil pu pathum lai mai alo ti chwak to ai kai ti te ri ti te ni hoi ti te alo ti chwak to a Rip Khan Mizo Academy of Letters Book of the Year sang hi som pakwa top 10 na lang ania din ani hi asya riaw na chu ala shim shim tele ale khabu te po hi akal khatlaw me mathiam shang hi moi me mai da swa the ze la chu wa chuan san ina po hian eng ang poi ni aron zia don eng angeron char don ti kha kan hak hel he ani tuna anita bial nun moi poetry char turin kan some Hello, sẽ thầy em. Cần sẽ thầy. Hello. Cần sẽ thầy. Okay. Ôi cái lại lúc tung. Zoom mà ha cái lúc tiếng Ai lâu mua. Cái run share tour hi pasal chanun na tinya. Peace and Harmony team, Peace and Harmony ti teni wangin kema khalam hoi deuh kha karon ngai to a chuan ni hoi bu ami ani mi pui pung khom te chu lomin an awa ral thuam pham kim ne na in thuam te chu ban pharin an loma zai nan faka ramta na pen chuak ti in Moal sira chuan laman thaya limin an vai liama nam pasal tha te chu chung mi pui te chu an ni dam thei shi banga dam na run pan su na cha hla ne na dam tum vai liam tu te chu dam na run bel chun chulung chia in an kha no pang chu loi khi no lin an khira thi na moal pan tur te ro lim le lomin an kha loi si shetak mo pei khai khong in arabe thin nung rit dawmual panchak lo wala don lungru lungmuanga arun nuama zal chak zwa pa mangai te fam san zwam lo shingmi don tuai luat wang em ni lim le loma an sai mai nu le naw nun a hen lovem ni wal le pa nun na in o shingmi fam mi chan hu chuan changpa nun po I hen lawa choi moi ni ma la nun le hun I chan don ti ikilem ni nunna a le pel na lem lian om renga thi na kong chuma in liam tir zong siam tu lom zong po ani do nem ni ti zong kha kalome Ole itai mian hu the lo mai la poetry ngai nom le mai kan be si swal la ve ti chuan kan program shi ta om lo hi la char tu nei la char du kan omani chuan ki na khan hun kan hung do na khang ang poetry char tu nei te kha chu chat box la ma khan lo in report ta ila acha ange tuna chuan thu soi kan ngai thado na nga kulal ram mo yang yen te kan so mga ani hi Governor Johnson College Mizo Department na Associate Professor ania din Head of Department ani buka ani han le kabu som hi pasari lai alaw jak to another rin te zone leng kha Mizo Academy of Letters Book of the Year sang hi pakwa athan ania din ani hi Mizo Contemporary Literature at sa mi poi mo tak le introduction ko ngai lo khopa bilang sar ania Mizo contemporary writer sam tak te hi azara kan lo she the chi na ni ti chuan za ina hian athupui aron son tur hi Mizo poetry popularity market and publication ti ania tuna thu soi turin tulal ram mo yang te ita sama u So
in International Poetry Festival với những năm tu te zong zong chỉ bảy cái buộc châu in Mizo Poetry Society mi poti le MZIwa Mizo Department te buat sai e program po mo taka chan vo min pe hi kalom le a in kan host devi po chỉ bảy kan book chia izei le mai ai ti thale mai in kan president kumoi te te in US lam atangin chỉ bảy bu na te kan ngai tha a zena ka tu pui tur min han pe khi Mizo Poetry Popularity Market and Publication tini a huna kain so a thuma toy te kan nei ve lo kan poet mi chuan tak tak te le a mi thiam te mai engem mo ka soi viang le ti ka ngai tua ka hu phura amaro chu min du sakna ni wangin ka phangam bok si lova zena hian kan thiat sa bak han soi bel tur ke chuan ka thelova amar za thei to pin kan Mizo Poetry din mun te tin rilwa thanem lo ngai pui ve na te po kha han soi chua ve kan tum don ani a kim lo le dona ei ai ngai to na le a du dan thatak tak te po kan nei in ka ringa poi tho nge poin tin zanina hin rol ko maya a chan chu kan thin lunga thu om te lamoi tak mangai nan cham chu kha i kalo ot ngoi ni a chan chu lamoi hi chu ka hre ve a ka phua moi ve thiam si lo hi ka boina ni a chu wang chuan kan la phua thiam te ka fak tak zet na hian in za van chu bai ka buk chewa ka choi moi cheu ani ti chuan ei thu pui kha pathum ang devin oma a popularity kha han soima sataila Mizo Poetry alo larmi sel thena turte tuna adin hun te po akok tura kan ngai masa a hei Mizo chanchin thrim kan thu le la te le kan nam nun han thir chuan kan president ina i research alo tia te po chiang takin kan hu a ka thu siak te le midang dang thu siak ka po kan nam hi la ai ngatani kan thu le la choi nung tu tin kan lung len mi hring nun hrim choi nung tu chu hla ani ti kan thria a chu wang chuan hun rei tak poetry lampang in thom ani to lo hnuwa tun kum nga vel kalta tanga Mizo Poetry nan sa taka ma son hi kan nam hian kong dik kan so le ta nin ka hretlata achan chu pathian thulama niamo pi le pu ten lung len na aniamo khang ho zong zong alon oi te na te tin kan nam moina kan zia moina tin kha Christmas pusilal kholian tang to in Christmas si nam dang aya kan lo man ro pui thin chan chu hla ni chu wang chuan Mizo te nuna hian hla a bet tlata poetry hi bet tlata ni ti hi zena hian thu ma kan nei du ni a tuna aron lar thar le ta po hi ka sei tong khan kalom ani asak ani mo acham ani mo eng po ni ro se kha poetic element lo om thu le la thiam tak tak te na hlan an phua kan anin oi chole ta te le tin mason na konga te po rabi thar kan ra na sajia te ka ngai tua lom om ka tia tin hei pusi van ming lian ten oma zena hian a thlir ve kan thian pa ni a an tui tir lai vela an bai vai sia te lo hriat pui ve tu ka ni pular foi tlong ral te te ho ne pu te pon nianga pu moi te ten tiang khan an lo va vai pui ani poetry hi chuta an lo ti trau na ra chu tuna hian kan seng mek nin ka sia a tin thu le la chim hian chuai lai ani ya vul lai ani boka chu tiang chia chuan Mizo Poetry po hian chuai hun ani ya lo vul thar le hun ani ni ti hi a chiang in ka sia chu khovel dan ani hanti taila chu ti ruwa chuan hun kum tam tak mai thu le hlalama kan han bet tila trong kam moi lo ni om lo ve thu le hla dang kha lo chok ta ni pon thil lo ma ngai tho taila ama ro chu thu le hlam muala thil ti thei pera an soi
tuna po thil ti theiber mi zong zong na kan oi kan lung oi tlam thei kanin oi tlam thei na hla lamina i nge chuai lai an nei mutluk lai an nei kha ahun hi awi om ka ti ani hei khovel ram danga polong ni ve thu mai kan thir kol ve ka theyang angin US ate po survey then khata chuan poetry ta niamani antia kumsani pani atanga chutin poetry chair tu hi za somni pangai nan ta niama thule la huang sim sima chu chuan alo chair thi tla niam na saber chu poetry ni ten lo ti chuti lai chuan survey danga new poetry research an ti ro chuan chutiang ani lo poetry chair tu an pung hle ni ati ve thunga anni hian hemi poetry a mi pui in rol na poetry mi puin ang tak ngen lo ngaya apua tu ni lovin alo chair tu engzat nge public participation engzat nge tian chun na chuan kumsa ni le som pasari chungin puitling za a som pani chuan poetry an chair an ti amar chu tension adult big aron soina ni ta amaro chu an ram din mun tanga chu chuan za a som pani poetry chair an ni chuan mi makta doi som ni le pariatin poetry an mu theang ang social media ni mo abu ni mo an lo chair thina ni a chu wang chuan an ni chut na chuan a thal an din mun khala thale ani an tia mizo ten engang takin nge mi engza tin nge poetry hi tui puya engza tin nge chair thin tian chut tai lang chuan tun din mun chun kan tam lu tuk lo mai the ma se kum nga kalta changa poetry din hunan clear chang ro chuan i a popular ani a lar chho to ni ti lai hi kan soi du na ni a ti chuan chuta chuan NEANT Khamian poetry survey nei tuan director of literature amistol chuan poetry hi hetianga chiar tuan tam an pun na san chu social media wang ni in karinga ati tin chumi ba ka chuan poetry program hi mun sang an nei thina chu chuan mi pui zinga poetry ati lua atui pui tu ti pungani ati boka chu wang chuan an ni point an poetry ti largel thena turin ti transel thena turin campaign an beina sa hle ni ti kha achiang mai ni chu wang chuan ke ni point he poetry lo lar mek lo har thar mek zaina poet thiam tak tak ten an phua pialama la nge an cham pialama la cham le zel tu te point talent than thir hian campaign chho zela he alarna mi puidil ruat lang nat na hi niam mai lova apun zel thena turin chan kan la point ka ria mi thiam min an soidan chuan poetry hi thu le la huanga train eng tiklai man abo don lova ma se ain thak dang lam thina ni chu in thak dang lam thina chuan aron chiar tharan oma ama lo chiar thin bansan ta anom ve boka chuti rol chuan poetry hi mihring nuna ta na thil poimo atel lova kan om theilo kan ngai to na le kan thinu kan vete moi tak le om se nei taka kan puan chona ni a chu wang chuan khovel a oma mihring kan om chung chuan poetry hi athidon lovani amai ro chu apua dan ro chu apua dan kalphung ro chu adang lam ve the ni tin ngai dan lo siam ani chu chuan poetry din mun asiam thal he in ka ria a hey kan poetry ina ma son dan a popular dan mi tenan lo ria ta lo lar cho dan ma lo son dan te chu zanina mi poti na khovel pum huwa poetry festival lakut pui voi ni na kanan ne chang po hian a chiang reng mai ni tun main an nei kan thingai vak lo thu le lakut puin ti poin la phua tu te chon choi moi an soma amara chu achame mo khating lam pang khan ti ve vak lo tu na ro chuan kha poetry pol liawa international festival kan an nei ringot te hi i wi takania chu wang chon mi poti tele helama asu su tu te malak na hi aro pui takset in ka ria hey fiction lampang ka sial ve thian novelist ang te pun mi lo ngai mai theya international novel festival hi
kan la bua sai lo rim novelist so hian tin international drama te poi an kan la ti tak tak thei lo chu chu up nge a literary genre sang sang a po khan atui tan porim chan na ni thabir chu poetry hi ni tatat mai ni chu chu pol malang na te tin khatiang lama talen nei thatak tak huai sen taka in puan chuana wang ani ti hi em mani chu wang chuan lo ti sel ro tin kan soi du a tin mizo poetry alo lara a than sel na tuin la pu thiam ten mo phuna sang tak kan nei ti ro chu kan thia da poi mo ni ma son sel tuin du to kom lova a chan chu he poetry kan phuana hian kan thil ti na hian kan in tha da vai chuan relo te in kan hiam le nge don chu chu kho ve lom da na ni amar chu tha lova ma kan son sel ero chuan he poetry hi akal mar pa ma son chho selang ti chiang tlat mai ni chu ti ruwa chuan ke ni poi tho te po hian kan kho hi ti sa vila ke mani point poi thar zelang u tin ka foi du chewa in update the poi mo tu achan chu tuna kan la po te ka ngai tua asap trong khan an ta sela tin kha mun moya poetry an cham te khai ro pui kha khovel nam dang oi thiên an po chong do nam ni ti hi ke chu karil ru tak tak thina ni chu wang chuan ke mani rom chuak te kan lo nei sa te po hi nam dang in an lo ti sel den a popular thina tur hian kan theder anga in ka sia tin chu ti ruwa chuan mi pui su khek te poi kan ngai to ve tho angai entinan khati hun lai mi pui na an chia du tur poetry te pokha kan phua ve fo wanga ya chu ti lai vek chuan mi pui du dan le ngai dan lag lu tuk ero chu thil poi thei ni ve tho boka chu wang chuan poi chu in update gel apoi mo tak setani novela te po duangin kan thang hlei thelo kan tina chan chu tam tak chu kan in update thelo wangan ki mangi po kan update wangani tin adot le chuan nam dang thu le la hrethiam hre phatura bing kan chit apoi moin ka sia entinan tuna hian khovela tu poetry nge saltlaber tu ten nge khove angai san ber nge ni engang engzo nge phu tiang chi de po hi kan thiat ve anti dan khan tiang uti na lam nilovin mi borok chim chin hi kan thiat thiam ve anga in ka sia tin in vor lartlang zelang uti ka ti ni hei pakhata ka ron a point pakhata ka soi du chu sum dong ho point until zor an shaldon chuan an in advertise thina thu le la kan thil ti hi kan in vor tlan mo kan in vor sana kan in vor dar sakzel apoi mo hle ti hi karil ro lian tlatani tin thu le la chim chima hian in tui chua thei ania in ti mu thei ni bok tuna mi poti na program a siam atanga in atui chua tam tak inom karinga tin midang ina ilo ti mu to tam tak inom bok karing tun ma zonga kan thian ngai lo poi thatak tak in tam dana hian tiang chuan hey poetry festival mountain tiang khan rem chan na kan in siam saka literature fest kan tia tin ei zo thu moi program te po hi kalongai thave thina ni mo khatiang te ke mani zone thewa kan vor larna tang khan he poetry hi alo chu zelanga midang kan fui thar zela tin midang isirtina ni telpia telbokani tin social media poi kan man tangkai atha kan man tangkai mek ang hian ma se karil rom thin chu antina then ka chan block thatak tak ten ne ya instagram ma ni mo whatsapp ate mo facebook ate po poetry thatak tak share tur oma I ka soi tong khan ka pu thiam mi lo ma se share pe po tak chu kan I ve ka ring a lut na le a thuk na se phalo mai la social media ro chu kan du tok mai ang ti ka lau ka du sakna chu a chan chu le khabu tak taka nakina po hi chu poi ti ni mo he ya ku chuak a umalom zirtla ka ni kan nam nun chim chim po tla ka ni literature jirna ta na tla ka ni an ti turanga le khabua ti chuak tura in transel po tha ka ti ya tin he mi poti member te singa ka
e-journal poetry e-journal thaler thifi man ti te kha kalo subscribe ve nia ngai nom ka tia khang ho song song khan he poetry hi ati lara ati thang selani tin poetry chungchang sim sim po hi chan chin bo te point zia tam thain ka sia a chan chu mi tam takhian poetry lut na an chelo thei tian an ti ve vak vaka ingi om sia han ti te mo tin kan mu da ne mo kan thlir dan review ani mo tin a critical appreciation po ni ta sela tin kan thu le la thiam ho chan chin rim che man hla ne na be chana khatianga lo sia kha an sha ta wangin nam dang ho us a de po khuan mi po chen lo ber chen na chu tuine mo alo review thina ni po chi kha khamia alo reviewer an sia chang khan mi tam takin kha kha chiran lo cha ka chumi po chi khovela chon an lin duk lu thina ni tin nam dang chuan nam chang kang chon po chen ngai sang ani ti te po hi sia tam de ngai nia tam tak hi chuan ngai sang ti pon chelo mai thei mo chu tiang zel chuan chan kan la ka ngai tin chong chong ni china ka soi tong khan nam dang chong te poin ti chua kila kha pai te po chi ngai nom tak mai om sia shefek lo mai la an lam ringo ta po khanin ka ngai to china a phrase mo a poetic katia pai te chonga anan cham kha a poetic riawani khang te english te po ne athenga chon hindi po kan thiam thei tin mizo tong pon kan ti chu kang tin a thei fa pe chon in le lin sakila khatiang khan kan ti sel hian kan poetry sung ka i anget tial don ani mizoram a chau ni lovin tin US lama te po kan sia kha ron tui pui tak engkim ron sia midang tam takanum ti kan sia khang te thleng po khan inzar zomati dan hi om karing tlatani tin mizo pochi lar tani ti hi phadrol lova alan na chan i abu te poi chuak tam to ti ru pochi bui tun ma khan pochi bui chia tur fang ani o a om po hian kan rang lui ho la phu thiam ho chan chin tlem le nge mon thir ang chi entinan pi song tu la te tiang chi te tin pu zolia te ho te khan an ti zau zawa a hlang hi chuan tin pu moi te a professor moi te a sen mei ti te kha ma sa pol ning ka ringa kha ba ka chu han malman fak tu ri fang e me mani ma se tu na chuan kumtin le kha bu chu khen thlir tai la kumina po chi bu atlang sarna point ka tel tam ve lu tu mo min du sakna wang point po chi bu hi pathum pali ve chu ka release ve hial to me chu min en tir chu ma so na ni alara ni po chi bu lang ringot ti chuak ngam po kan tam to ni chu chuan adin muna sei fen ka sia tin kumalo tharanga hei le khabu po chi bu chuak tu te polom nolin ka sia chu kan din muna ni tin le khabu dorina anan suar duringot te poi chi din mun sil tu ning ka sia tun ma te chuan le khabu sal ta lo tu chu le khabu dor hi an la du vak lo nia mo kan lo chiat ve to po chi bu ni mo bu lo ani mo po chi bu chiak te drama chiak thu chan e khai min zor du hian an wang lu tu ko ni ten lo ti thin tu na ro chon le khabu sal kal than jinga hian po chi bu hi atel ta zel ti la so lo om lo ve chu apo tu ho in shet ka ringa abu nei ho khan e ka nei to manglo in ti hian chon ka lo lom ve be mani nang manin an sa in sal ngal vek lo ni pon le khabu dor in an the thang cheu ringot po hian po chi masum na silani chu tiang te chu ka ri ru omani tin ato bera chon popularity a khan poit ni hi za na ni to in oem ka ri ru a chuan enge mo program ai chon la phu thiam ni ka sen lo ka chuan lam sha ni ka chak ve tlat mai ni tun ma chuan poit lo in ti ve tangut po ni sela engi mo hi na phule engi po chum zele an salar to em ti vel kha an ngai tu na tur ni mo ala phu an salar to em ti lam pang kha ma se tu na chuan poi thian ni na zaum tak in kol to ni chu zaum na chu suma le the ni lo mo literature na pek cheu ni pathian na pek cheu ni chu wang chot a hlu em em ani
tin a marketing lam kan soyanga marketing so hi au prom per mai tru thu le la hi sum le pai lam ni lo kan ti rualin le khabu ti kan lo chua thu le lam kan chuan mamo kan lo nei ve a sum le pai ti kan lo mamo sal te po kan mamo ni chu wang chuan en king ye kan tiang ti hi ngai tua thiam har khop maya million air chu ni lang chuan kalo le sak siang chuan ti ka cha khop maya ko pi sang khat vel hi a cho ka piang kalo leng chu ti theilang chuan in zenen kan soi huai de uturania amaro chu pakhat na chuan nichina ka soi tong khan thil hi in fak na hian marketing a omsian nei em mani poetry review kan tiang chi hi atlang sarnia preview chau ni vin chanchin bu te pon an sia kira chu mi poetry chu chu tiang kha tiang chu ni a kha khan mi nan lo hriat tam chuan kan lo ngai ven nge thin tin ei then ka chuan virtual book tour ten tia tun lai chuan motorin le khabun wa tlan pui thei to lova amaro chu kha le khabu pol khan program ten siama mina an lo thlir theina turin chu tiang an lo mer hriat chuan then ka chuan in virtual block an media kal tlangin tiang khan sorte tin a fak na lampang chi te akal phung soi hon nang chi te kha an bo sai thina chu mina me an lo hriat khan chuan in mina lo ngai ven ve thin tin abupa ngai ba ka hian hei e-books kan ti tam takina kan download kan le thin ang chi de po hi tin Kindle edition kan tiang chi te kha tiang chi abu tak ni lo tlem de tlom de ule ka lo leng chi te kha tiang chi de po kha I kan bu sai ve the ni tin adot lia chuan in ngai hlut thiam apoi sak thiam apoi mo ka tia midang hne na entinan poetry bu lo chuaka tuem mo hne na chu thasin lo le ve te a asiak tu chu tiang kha tiang mi chu ni a tin poi tho hirin ain man so na nia tia kan lo fak sak ringot po hian mi beng aver thin tin mani nge point le sham hi ka soitel du mi zo zia hi kan pai tial tialin ka hria a thalam zong in tun ma kan chon thian thani chuanin present be sei ringot kan khata ma se tu na chu kan in le sak na chang kan tha to a khatiang zong te khan I thiam te le khabu mo ke mani le khabu nge te po kan vor lar thei a sal na konga kan in pui ton the ni ti kha I ro oma le khabu zor nai mo le khabu sim chim da na mun bo sai war tha ka tia chu ta chon poetry bu hi om sela entinan tun lai kan ngai to na lo seng ten book cafe ten te book all ten tia heng hi mu hi nuam em ani chu tianga pan thei turang chi chu kan bo sai jeu po tha tin ei kot kai library ten tia ram nun sau ta thei chen pa hroi tlunga chong te ten an bo sai ang chi te tin wai ma then khat po hian an bu sei ni khang khan le khabu kalpa min an ho mai thei turang chi lo da sim hian mi ril ruwa khatiang lam zong khan I akai hruaya a marketing lam po kha pui nge ni tin kot kai le khabu zorna home delivery kan tiang chi kan an ti te hi adem chan na atam lein ka sia ke po ina non zori chuan I le lo va hotir kha mo an khong ai thak zo ka ni a san pa han le rem chang lo khatam takanom theya chu tiang chuan tam tak chuan in kan mang tang kai to a heng te hian than la ila mina o sam takan le the chuan I tin inavasor meu hi chuan kan lo a thoni kan hoti lo deu hlomi sia a san pa va pan a hian tin soi tong khan advertisement hi hre lo turani sum don na point aken telania tin kan poetry book kha salve kan duani chuta tan chon advertise hre lo hi I kan chin po poi mo a chen ka chuanin za kan la dik na chen omang ma se fak tam ve hi angai tin ei mania block nei te point sum tam takan lo la to a heng te po hi kan chun zom se la ta na tha ka tia siang khan ziak mi chuan ale khabu kha lung oi pui ani poin azia ha mana ku tha man a chut na sen so hi chu a phu ve ni hausak pui loi lo po ma sela chu tianga tan chuan thei to pa
kan thana kan in puyanga ya tin chen khatan chuan hriat lo thei deuh omve chu hey State Central Library ason Art and Culture Department le RRRLF an tia Raja Ram Mohan Roy Foundation ten I kum tin hian lekhabu zo lekhabu chu kan la thina an lak tam tum pe chuan buzanga te pon la ni zanga tling lo deuh an la then kan zathum lak te pon e zani lak te pon ne ya amaro chu a hloma lo la kha a thave em ani hemi chungchang hi kan president in chungchang mai the amaro chu hemi hun hi ka chanta ka wan kan sei lokanga atlang puin a selection board hi September than thu thin ni September than thua an selecta an than nu an than kha November vela te mo December te mo an than kha ron ti chok thina a thei ram chuan September thama a thelu zel kha a tha ta chuan heng an le khabu hi kho sang sanga wai me sarkar ina recognize library an ti hova khan an sem kwal ta tuna hen branch zanga som chuang vel an nin ka thia chumi ni chuan zanga lak te puhan ni ta ni chu la fellow kan ta kin ti thua September tha malam pang hian I thelu man ram ro chu tha tin kan thelun man lo li pona kum le kha ma angai ta khatiang khan sarkar changa san pa I kan rem chan chun chu ni marketing a chuan le a publication lampangan soile taila I publication hi ati chua hi poi jong songin a poi lo poin har sana kan to ni ome tuna po khan kan poi tho kha la za som nga pho to ti te za som ne pho ton ti te kha le khabu ting kan nei to ni ma seng wal nge kan chua thelo kan ti chuan a chuan na har sana kan nei poetry kan phua kan da khom chewa chuta chon then kha chu inwal pha roi mai thei kong siat lo wangin amar ka cha du chu chu thu le la kha reng sela ila ti chuak ri thei lo ni poin lo da thang che tam tak chuan an ri runai nan lo hal thina hal ral hi ason na reng lova I lo sa pui ni poin hal ral em lovin lukham nuaya mo tal lo da thala nakina tihan thu le thalama ma kan son se langa choram mi pui te poin le khabule na chang kan tha chho se langa chuti huna chuan I kut chuak kha ala ludon tin I lo thi san ta ni poin I thi nuwa po Mizoram tan ro luin hu chiani ti kha kan soi do ani taka chuan mizo le khabu ti chuadan chu asiak tu kan nia a publisher kan nia kan zuar le an ti thir ni mo ramdanga chuan company lian ni an ti deu theu ka ta author ka chu a all ringa tat kan royalty adonga ma se Mizoram chuan a fai kan kop angai chin te omani chuti rual ro chuan mizo thu le la thanem ngai na chuan khati chunga kan lo tel ve thei te pokha alom ani ta chuan pakhat na chuan Mizoram Publication Board kan nei ta chuan kan president ho tinen kan oma heta hian poetry hi nge poetry bu sim khati na lam ni lovin atha nang ma pona du to kai lo po thai tiang chi kha khatiang kha I engemaw sa thi tuna chuan an finance to ni tin kan an soi ho pon pumoi te pon a sianga kan in kheu ru na sa thei khop maya hei chu poetry kan mamo ti te ne pumoi te hi kan senior le su tu lo nia ko ria tu em maya khatiang khan literature lama theiang tokin publication board a hian kan lo thanem kan lo ngai ve ni chu in puan na thalo ani ka ring lova amaro chu then khat chu inakina I thelu tanga asampul kan siamanga asampul kan siam kha Art and Culture Office a khian han thelu mai turani chuti rual ro chuan pol sop lu tuk lo turani then khat chuan essay te short story te drama te I poetry te kan khum khom tafika khang kha abu ka rit vak lo solid deuh kha kan du ni thina mo entinan poi te ni chuan a poetry hlanga kha I hei kan ril ruwa hian thu le hlam pang thanem ngai na nen mi puina kan thia thiam dan thir hian poetry hi mi puin kan la tha thiam lova chu wang chuan tran pui tla ka ni
ti hi ril ruwa a buk lung kharit sa ni chu drama po kan langa lova tiang song khan mo tiang khan ron lu rau rawa khan I literature mason na le thanem ngai na ril ruwa pu chung ngai tu na thina ni chu wang chuan tu na kan poi tho te po khan ron ti ro sarkar point the to pin tin kan culture la kan publication lama kan board member te po hian thu le la thanem ngai na ril ruan pu lu tuka chu ti ruwa le ro chuan lak fek thei chu ni lo chu ta chuan ka soi tong khan boi khata min la lo ni poin ril ru ti wal lo vila thei to pin ti la ke po ka le khabu hi an la lo jing ve tho nia mi ma se kati an la ve le thina khatiang kha ani ve tho ni chu tianga chuan ril ru lo pu ro publication board hi sumanga lo na a jiang mi te thalai lampang pe chu thei to pa pui tura sarkar na dinani a duangin sum tam lo ma sela le khabu kan chua theina tur tuna mi poti member tam tak po hi an lo pui to ni tin Fraser Median Publications kan neya a publisher a chuan ani po hian po chi lam hi nge ka chi lo wa heng te po hi lo be pop chin ula seitong khan I royalty ani petam theilo ni point le khabu lo ti chua sim hi a hlu ni takin zela kan ra bi min tuk sak tu ni tin press nei ho singa hian min chua sak then om zeu zewa ani then khat pe chu sum le pai be sei vak lo then pe chon e tiang ka lo ti chu ka nga state library kan pe nga chu ta chang chuan 15 kan in sem don nia han ti du tok te mo khatiang kha man choi chi lova va chu tir thei te khan om ve ni press nei tu singa hian chu ti ro le ro chon soyang khan engkim mai a hian kan la har thar lo ema wangin asonga sa chuan ti vek thei lo mai theya ma se khatianga kan vatia kan vatum ve sim kha a thurin ka sia tin thu le hlalama thanem ngai na chang thelem lo mi ho sa tu te bo po hi fui por ve turani mo mi poti member te hian poit kan ne mo thu le hlalama kan tuini point an ni hi chuan enge mo hleka mi hriat lo na khan lo du ni mai theya amar chu mi hriat lo na tura le khabu tluka hlu hian a om lo ti hian hra chiang tat lo wani chu tiang song chuan mi kan enge han kom ne la tiang kha tiang chuan ti po hian I kan fui angaya e zai thiam le thil danga chu an sponsor vaka eng so ai mu chuan le lo ten so to pa kha ai khan le khabu hi a to zo kan ni tiang song te po kong te po kan ko mun ngain ka sia chu ti ruwa chuan le khabu kan ti chodong reng hian I uluk takin enang u tin kan ni a thu le lalama kan tui ni chuan mizo tong te a bolo to kin azia dan a tong kau cheng kim mai hi kan thiam ve thunin ka sia ningnel tak maya kan thelu te hian I nol te polom theya mo tin a lo chiar tu khan I alo tui lo pha thei thina ni chu wang chuan midang ti boy kan hre ani poin mani in mizo tong sia dan bolo to kin tin mizo tong po tul pon zidila khatiang khan I zaum takati tha tin mani kan puitlin thelo ni poin puitur in huam reng te pot engama satan omani chu tiang song te po chuan hele khabu poetry lampang kan publication a hian chan kan la thein ka ria chu tiang chuan kong kan dapanga amaro chu kan soyang khan nga pe te ngai thin chen kha chu le khabu kan an submita an lo la lo pala mo voi khat ma ka ang lo to lo wang han tiang chi te hi poi drill ru ni lo poi chu mi puiting tak mi do thei tak an ni chu wa chuan nakina chu thei hun la omang tia thei to pa changa tha lova ti hi poi drill ru tur jok nin ka sia tin ke point ange katika ka va doranga ka chuti ranga asal na changa ka rule thei ni point ka zuar mayang ti ril ru thleng point I chutiang khopa thu le hlama thanem ngai na ril ru te po chu kan nei apoi mo hling ka sia le atlang kom na kan soi tonge I soi tong khan la pu thiam te ka ngai sang chuwa chuti ruwa chuan enge mo kan kal sel na hian kan e ke mani ku chok te po
mi te na anlo ngai san sel na tur hian ei plagiarism laka te point ve na tha in ka sia I kan thu le hla la tam lo ni theya amaro chu nam dang thu le hla tang po in I kan chia lo hin mi tam takin media kal tlangin thilan lo sia chu tenga chon mani rom chuak nge ang chi te po hi mi ta ani na nga nge mani minga han pho chu laka te po hian invent thain ka sia achan chu poet kan ni writer kan ni thu le halama kan tuya mina ka thusia ka la kha an ngai na ta an du sel thina tu chuan ke ma poi rin oma kain sia mangai mi ngai zon tura kain siam de ngai ni ti ka ngai da na ni achan chu mina min rin lo te apoi em theya chu tiang laka chuan inveng turin ka du chewa tin celebrity dang te anga mo invollar him tum hi poi dir ru ni lo ti kan thia chu ti rual ro chuan thu le hlalama thanim ngai na wang ro chuan za theilo kan chu ngai ve tho chan kan la ka ngai mo tin ni china khan mi pui du zong te pokan soi nuala chu ti lai chuan poi then khat chuan ti hian an tia mani tuina le ril ru luan chuana in ange in puan chuana lam aya mi pui du zong emo mi tilom turang zong lu tuka kal hi a commercial lu tukhian ke mani na ti bo the ni an ti ve boka amar chu chu tiang kara chuan in tlak in khiam karinga ti chuan a top pera chuan poi thi khovelina an ngai san top theilo wani kan ni na turang in miso ti hian kan len ngai sang tok lo wani poin I theito pin changila hetianga pol kan nei thei hlutila mi poti kan nei ringot te hi nge mizo novel society nei te cha kum ve nia novelist ve tan chon mo ka ot tak chewa chuwang chuan poet ni mi lo kha kalo tel ve ka in ti thu em ringot mai ni achan chu ara choi a tha kan mua a tha zel don tin kan rilru ang min put pui thei hroi tu kan long tur ni grammar ringot boi pui tu neng ti te hlo mania tiru trong upa ringot in la po tu ti chung mai sela kan buai ngotang chu tiang ni lova kan chim chin kan tui ti zong ni riat pui thei hroi tu kan nei khatianga thei to pomin promote tuma pol tianga ding hi alomom tak seta chu tianga tuang ta kal zel tu chon du sakna ka hlan chewa mi poet lo jinga chuan mi poti ta na thanem ngai ber ni ka tuma amar chu theina ka nei tlema ma se kalau tui pui na chole kalau hlut na cheu hi a hlu ve hleng ti ka ring tlat ani bole kha zong ha ka soi thei ton ro se ka lo me ole atui boka angai nam he me pula moy ngen de kan lo me abeng war tha ka poite ta na du sak na chen hem ngai ne le a fu na te kha shat nuam kan ti le ni I chuan program sheet a khan chi bai book na Switzerland na chen LP sai lo ti kha uma ani kha dam lo na awangin hun aron mang thi lawa poi kan ti le a kan han hu chak te reng nen du dam na chazong ni turin bu sak na kan kha ne ti chuan zan ina he festival theme tu te zinga hian Mizo Poetry Society member lani du kan ni du kan omani chuan Mizo Poetry Society OB te hna khan cheng zan ni lek in life member ani ti kha kan han puang du a ti chuan tu na chuan poetry reading lam kan han ngai thale to anga masabera kan kau tur hi Rachel Zaurin pui ania ani hian English in poem a phwa china hla hi som hi chuang ngai nom deu a phwa to ani hi tu na hian Delhi University Hwaya Kalindi College PA English Sirmes ania tu na Rachel Zaurin pui poetry char turin ta some ka audio hin che themo o kan she the zanina hun chatak ka nei the hi kalo me ma tuna ka poem ron char tur hi birthday gift. The silence around you as you undid the golden wrapper,
the tawdry of it all, from silver spoons to silver platters. Still, they whisper your name like divinity closer than ever, a ceremony for the credulous horde and their selfish endeavors. The voices that cajoles at you for power and for wealth, and of unbroken promises to take away your breath. Won't you rather trace the cards that you have dealt? Why not blow the candle and leave everything for dead? Maybe it's insecurity when you say it to appease. Maybe it's controversial when you say it with such ease. The picture only forms when you're down on your knees. Can the favor be truly pretty if it is without the please? Kalome. Rachel angai nom ngai pokin angai nom akan be se swal lage tuna chuan va pia king bol kan so manga ani hi fiction writer ti a kan shat chin kha anya ni hi la kwa thya mi ma cham lam po hi athya ma la hi za som ma chuang apwa to tuna po hian poetry bu swang mai tu ani oma tin ani hian social media platform chang ba ka YouTube la ma te kan thon tu te poetry te asyar China kalampang ngai thadu ka no man ni chuan YouTube la ma te po khan lo ngai ben tai la tin YouTube community changin zan ina ha kan festival te po ron sim an oma chung te hena chuan lom thu kan soi ni se la tin soi mai te mi alo ale ka bu ma saber kha college ka lai azia ania nun limna dai lim ti kha sang hi som pali zo Academy of Letters Book of the Year top 10 na lang anya kan swang le ani tu na val pia poetry chartering kan so me câu anh sẽ thấy mà kan she the zanina ka poetry ron share tur hi zunzam zai zonga tham long e ti ania e poetry hi classic thon thu be chana ji ania e poetry ka ron share ma hian classic thon thu kha ron sai ma sak ka duwa classic thon thu po chu poetry based thawin ka zia ka chu kan sai ma sanga chuan zunzam zai zonga tham long e ti kha karon share don nia classic thon thu lungrun classic rim le mana lipstick rim angchi achia kha hey an lo nam tan le ta classic zan khowat noya ka kut lumin itano zia anei laite ta hui lumin ti hui vot tana thilti theina anei laite tin khati lai classic zan khowat kan thon thu angai thak lai thang i mem chatna le tu na kha ka thir ni thei hol lo ani kha tuat takina ka buwa chea dia ka buwa che ti chuan kia lutupin ron ena imit menga iswong tu na lo lang khan ka thin lung hi ke takin a chel ti ka fiani zoite a tun ser chungin ka mai che ka dia lung ho takin mitin ching riai ya ipui vam ham mai khobo ta wanga furde utlat kha ka pop lumbong honga isia tiro khambizana nal kati sia chekha hi po hi isia ni zanin hian i moi zuala ya ya thale du fam kim anom loti ka chiale trafikat na pi takhian ni silasin o khami thon thu be chana ka poetry sia karon siaranga tuna zunzam zai zonga tham longe ti zaya choilai a her liama thaleng dang trang a belam ti chullo turin hui to ma se zunzam zai zong a tham longe chamlai ching pual ari love singnun himlai a toy luamo di lo di e kadingam lo zunzam zai zong a tham longe leilung sai choi ton mang wang khuwa sakpel then hu darang china siar lung rual an nui lain zunzam zai zong a tham longe jing trian zai pa an thong le a partin chimin di chayan rel kei ka ton mang chu tham ma se zunzam zai zong a tham longe
iduai sam ting lo kaltan dia thu fun sa su lein mo a chaleng dang trang be mala zun zam zai zong atham lo nge sakmel darang ton le hun chuan chon ban huana sei moi tanin chingmit lairil hinwar ma se zun zam zai zong atham lo nge kalome Valpuya angai nome music nen aron changa amuta kan lau veng the ni di nei lau te point valpui di kha kan lau ngai the me to na lo ole tu na chuan chan tia pau tu kan so ma chan tia hi novelist ya kan chat lar kha anya kum sa mi som pakwa ML book of the year top 20 a khan an novel ngai nom de my paradise lodge kha alo lam to a chuba ka chuanin criticism le poetry I have potential and nature mazan ina hian poetry ang taka turunge aniti kan che don ni tuna chantia pau tu ha sam turin kan so me katung min hre them o kan she the ale alo ome masain hun min siam sak tu kan how tu te chunga lom thu kan soi masani sira tuna ka poetry ron share tur hi chu thai ti vul turin ti nia hei hi hemi program puala mani loka kaziania ei kan host zai tak debi hian min hriat puia mani loka kaziani la tharem rem khop mai kan chiarange chu thei ti vul turin hun hlui sulin mi tham nun hlui sala katanga phai tuan him cham de la dai far chu mi kiang korte tui thiang zorim namte akam le kiang choivel koi thuang par po valeng an leng ri arun an rem oi lai an zai tu awa wan vul tur ni amoi tlai nema ta chuan siang an loi hun sula liam ta tuna nun hlui chang ta kol valen chamtia kan se khua rel moi mon an mon om ngai ngam na nun mol mang lai tual kan le na ang lo tak chu ta chuan tuanin kan leng kan pharta sul hlui ngain kan kur ngur nun kan channa na chol pe siau kar siang kan loina ta chuan suang tu mi chingin ram kan thlir suang tu ram dinin mangram nen kan leng khua rel moi na muan na tak tong lo mai la thinlung ram dina dik phot chuan ta hian takram nun puyarem moi na le mun na thlir tu dan chuan athim hoi lovin nun engin min chom si ta chuan tleiti raleng wanglai mang moi na keng thinlung athang sakruang amoi thinlai hlim parvul kan thiak chul theiti vul turin chatuan thunung kan soita mangai na moi chu kalome chantia avan ngai nom eco poetry moi le na tuk min ron hui thea kan lo me tuna chuan sang tia dai pen val ren thei kan som do na nga ani hian poetry zat chuang zet mai alo pa to ani him zo poetry society active member le poimo tak ania tuna la cham turin kan so me hello trong sẽ thế mà kan she the alom International Poetry Festival sang hi somni pakhat program mang tu te chim tu tin sabain chim bai ule elo chat box a hianin kat yam ve vak lo mi mala kal zela chu wang so program nei tu te hosting zawai like ai chon zanin hian poetry pani ron chia ka dua chuanin pakhat hi voin tlai ka ponia ti kan kim mil turang deuh khan hawang reng deuh ti ani van ke na ka han muwa thlasik jingkong poriai te kha kanau pan lai mi ngai tu tir kan tual chai lai zong te nen lim nui ri te thang kho ka zan ram te nen ala chiang reng ngai to ve te ngai ve e eng to liam lem te lo na kha chun le zana dang lam lo chu zalen na monom tak chu enga nge le puitin nu hian
gangai thine ti chung zelin zidang maksak kan put thole mana tlasik dang lam lo kan zia ero dang lam pho howang ring deuh mak pesin ti nia chuan pakhat le hi ne tu o ti ani ti be seina khai ding turin remro na fel taknen rom han na ti duang loka pel lo lai a ompo in kong dang i dap le thin khovel i ma chandana avor top don chungin ril rum het tak ineya dia min ser asiam china po war zolna in ne le zela room chaina le in vota thuwa po ngam zokin i bon let ngam thin nima sela image share thimin i panlam bowin chung cr langlo ma se beidon na in chultura asom ruk lai cheten angai na shelawa che chang theilawa iomin chung thunun lo nun thunei na te chu bowang che leiduma pilbo turangin unkal to ten an po boy lai che in an po boy lai che poin chu tianga iom changin lungai chong lo la iban pha ko om mishreng la tumram chu ka thlen puyang che ite ka thla ngai lo che lo me ngày nom kan van ti em sang te ren sang te da pin va ren thei chunga kan lo me tuna chuan kan program shi ta to ber na kan lo theng taring maya lerin fela kan som anga ani hi government jet hangima college aba english zirlai ani han english in la apwa china zan ina po hia kan hak le le a tuna lerin fela poetry share turin kan som me no thế Zaina ka po man share to he the last creation nia Christmas te nai to ba Christmas lam poizong dewin katia ka po nia na share tanang when by the moors neath the beamy light the wind gales of peace and harmony howling ire dreams aside the gentle flock quiet was the night neath the wonders of the heavenly clusters dreams the world in blissful harmony cheerily and dearly the diadem of the celestial gem floats shimmer amongst the clusters singing hymns of praise of which melody comes in three past the beamy hills and blooming dale o'er the land and soothing streams the night was quiet the dream blissful which embraced the world in peaceful harmony 'twas the night to hope not for the dawning morn for 'twas the night raging bees dreams with the gentle dove in harmony e'en famished herders dry men alike fair feel their starve in the light of the house of bread cheerily and dearly shining bright many a song unsung by men nor by muses of the green the east it calls sweet songs of tree heard the stars who o'er the hills wander and many a day wept and mourn towards the celestial diadem with lights brighter than dragon's ire shine forth the stars of east in heard of songs unsung by men of folk then by the hill joins the hymn of peace played by golden lyres and by golden harps made where no man delve then by the lonesome manger flowering stars of four I see hanging like chandeliers of gold sparkling bright and shining bright for the Prince of Peace who lay for them dreaming still peace and love embrace the world in the night of his presence the bliss of eternity in space Holy celestial light, last create, for from I, thy absence mourn. I firmly pray, ye ne'er more to roam. Yes, I firmly pray, to let the light of peace and everlasting bliss shine unto us as thou did yore in distant past, and let the world bask in the peaceful embrace, neath the light of he who giveth light to thee. Follow me. Levin fela ala ka aba pui em mythology lama po a hausali atin poetic word kamoy taktak aron mga la po azel turin du sakna kanlane
ti chuan ni chin khan kan puang to a la share du kha chat box lama khan kan in report cha lo kan la in tla chung de olek ani me theya nakzana te po hun om tura ngai ta ila ti chuan thati zong kha kan program man the te chu ania nakzana kya kan festival hi kan chun zom le do na zanina hun mi ron man pui tu hi chuanin nakzana te po mi ron chimpui le turin kan be se ya ti chuan zan ina program nei tu te zong zong le atop thlenga hun min man pui tu te in zabai chunga lom tu kan so ya income ho na kha du tan kha chuan le thei tura ngai la kha ti zong kha kan hun man thei te chu ani ge in zawai mang chang tu ve ku le Mong trau